नमः सर्वेभ्यः। अद्य परमलघुमञ्जूषायाः षोडशः पाठः, जून् मासस्य 21 दिनाङ्कः। बहुः कालात् अनन्तरं वर्गस्य पुनरारम्भः क्रियते, अतः एतावता अधीतस्य किञ्चित् पुनरावर्तनं कृत्वा अग्रे धात्वर्थप्रकरणस्य पीठिकारूपेण किञ्चित् परिचयं प्राप्नुमः। मङ्गलाचरणेन आरम्भं कुर्मः। येनाक्षरसमाम्नायमधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयं। शिवन्नत्वा हि नागेशेनानिन्द्या परमालघुः वैयाकरणसिद्धान्तमञ्जूषैषा विरच्यते। एतावता पञ्चदशसु वर्गेषु परमलघुमञ्जूषा ग्रन्थस्य पूर्वार्धः अस्माभिः अधीतः। अयं ग्रन्थः नागेशभट्टेन विरचितः आर्थिकग्रन्थः। व्याकरणसम्प्रदाये द्विविधाः ग्रन्थाः उपलभ्यन्ते। प्रक्रियाग्रन्थाः यत्र सूत्राणाम् अर्थावगमनम् उदाहरणम् इत्यादि प्रधानं भवति। एवमेव आर्थिकग्रन्थाः यत्र शब्दस्य अर्थस्य च विषये विचाराः प्रवर्त्यन्ते। अयं ग्रन्थः आर्थिकग्रन्थः। नागेशभट्टेन मञ्जूषात्रयी विरचिता। सिद्धान्तमञ्जूषा, सिद्धान्तलघुमञ्जूषा, परमलघुमञ्जूषा चेति। अत्र परमालघ्वी इयं मञ्जूषा, यत्र शब्दविषयकाः अर्थविषयकाश्च व्याकरणसिद्धान्ताः संक्षेपेण प्रतिपादिताः। परमलघुः इति शीर्षिकायामेव अस्ति, अतः संक्षेपरूपेण तेन अत्र पूर्वपक्षनिराकरणपूर्वकं वैयाकरणसिद्धान्ताः प्रतिपाद्यन्ते। ग्रन्थस्य पूर्वार्धे वृत्तयः अस्माभिः अधीताः। वृत्तिः त्रेधा भवति। स्फोटस्य स्वरूपम् अधीतं, शाब्दबोधे सहकारिकारणान्यपि अधीतानि। तेषां किञ्चित् पुनरावर्तनं कुर्मः। व्याकरणे परमसिद्धान्तः अस्ति स्फोटः। स्फुटति अर्थः अस्माद् इति स्फोटः अर्थवाचकः शब्दः इत्युच्यते। स च स्फोटः अष्टधा विभज्यते। वर्णस्फोटः, परस्फोटः, वाक्यस्फोटः इति त्रेधा विभागः। तत्र प्रत्येकं जातिस्फोटः, व्यक्तिस्फोटः इति भवति, अतः षड् भेदाः। एवम् अखण्डपदस्फोटः, अखण्डवाक्यस्फोटः इत्येवं रीत्या अष्टौ स्फोटाः कीर्तिताः। तत्र वस्तुतः अखण्डवाक्यस्फोटः एव विद्यते, स एव नित्यः इत्यादि प्रतिपाद्यते वैयाकरणैः। वाक्ये पदानि, पदेषु प्रकृतिप्रत्ययादिविभागश्च कल्पिता एव इति अस्माकं सिद्धान्तः। अर्थात् वाक्यादेव अर्थप्रतीतिः भवति। तत्र पदानि सन्ति, पदेषु इयं प्रकृतिः, अयं प्रत्ययः, प्रकृतेरयमर्थः, प्रत्ययस्य अयमर्थः इत्यादि उच्यते। व्यवहारे तु अस्त्येव, तथापि तत्सर्वं काल्पनिकं। वस्तुतः अखण्डवाक्यस्फोटः एव भवति इति। शास्त्रप्रक्रियानिर्वाहकः वर्णस्फोटः। अत्र वर्णशब्देन प्रकृतिप्रत्ययविभागः गृह्यते। प्रक्रियानिर्वाहार्थं तत् क्रियते। पदानि सर्वेषाम् अनुभवसिद्धानि, तथापि लोके वाक्यादेव अर्थावबोधः। तत्र प्रत्यक्ष अनुमान उपमानशब्दाः प्रमाणानि। प्रमाणं नाम प्रमाज्ञानस्य करणं प्रमाणम् इत्युच्यते। एतैः चतुर्भिः प्रमाणैः अस्माभिः ज्ञानं प्राप्यते। प्रत्यक्षम् अनुमानम् उपमानं शब्दः इति। तत्र शब्दप्रमाणेन यद् ज्ञानं भवति सः शाब्दबोधः इत्युच्यते। अर्थात् शब्दं श्रुत्वा, इदानीम् अहं वदामि, मम वचनं श्रुत्वा भवद्भिः यद् ज्ञानम् उत्पद्यते, केवलं शब्दैः तद् ज्ञानम् उत्पद्यते।
तद्ज्ञानं शाब्दबोधः इत्युच्यते। शाब्दबोधे किं कारणं, कथं भवति शाब्दबोधः इति प्रतिपादितं नागेशभट्टेन। तद्धर्मावच्छिन्न विषयक शाब्दबुद्धित्वावच्छिन्नं प्रति तद्धर्मावच्छिन्न निरूपित वृत्तिविशिष्टज्ञानं हेतुः। प्रधानतया वृत्तिज्ञानं हेतुः। वृत्तिज्ञानं भवति चेदेव शाब्दबोधः उत्पद्यते। वृत्तिः नामक पदपदार्थयोः सम्बन्धः। तत्र उभयत्र तद्धर्मावच्छिन्नत्वं विशेषणं स्थाप्यते। अर्थात् यदि मया गौः इति कश्चित् शब्दः उच्चार्यते, गोत्वविशिष्टा गौः इति ज्ञानम् उत्पद्यते। So we understand the cow as something which is endowed with the attribute of a class. That is what we call as gotva. So when we are thinking of a cow, we are thinking of all the attributes which come with the class of the cow, such as having 4 legs, having a particular typical tail, etc., having horns or whatever. Similarly, if I say simha, the image which occurs in our brain is something different. We bring in all the attributes which are associated with the class of simha, that is a lion. If I say something else like shukla, white, so we bring in the quality of shuklatva, it is a guna. Okay, so there are different things which are the attributes which define the knowledge that we get from a word. So तद्धर्मावच्छिन्न विषयक शाब्दबुद्धित्वावच्छिन्नं प्रति तद्धर्मावच्छिन्न निरूपित वृत्तिविशिष्टज्ञानं हेतुः. सो उभयत्रापि ज्ञाने तथा इत्युक्ते शाब्दबोधे तथा वृत्तिविशिष्टज्ञाने तद्धर्मावच्छिन्नत्वं. So it is the same attribute on both sides. वृत्तिविशिष्टज्ञानं हेतुः. तर्हि वृत्तिः नामक पदपदार्थयोः सम्बन्धः वृत्तिः, सा च त्रिधा भवति। शक्तिः, लक्षणा, व्यञ्जना चेति तिस्रः वृत्तयः। एतासां वृत्तीनां अवगमनमपि अस्माकम् अभवत्। शक्तिः प्रथमा वृत्तिः, प्रधानवृत्तिः भवति शक्तिः। का शक्तिः? तार्किकाणां मते ईश्वरेच्छाशक्तिः, सैव संकेतः समयः इत्यादि उच्यते। किन्तु तत्सर्वं निराकृत्य नागेशभट्टेन पदपदार्थयोः सम्बन्धान्तरमेव शक्तिः वाच्यवाचकभावः इत्युक्तम्। तत्र अस्मन्मते शक्तिः संकेतः अनन्तरं सम्बन्धः इति त्रयमपि भिन्नं। यद्यपि तार्किकाः तत्सर्वं समानत्वेन स्वीकुर्वन्ति, सैव संकेतः सम्बन्धः इत्यादि पृथक्तया अस्माभिः विव्रियते। शक्तिः नाम पदपदार्थयोः सम्बन्धः। तत्र शक्तिग्राहकः संकेतः, अर्थात् घटपदस्य अयमर्थः अथवा राजपदस्य अयमर्थः इत्यादि संकेतः उच्यते। इतरेतर अध्यासमूलकः, अर्थात् इतरेतर अध्यासः अन्यस्मिन् धर्मारोपः, अस्य धर्मस्य अपरस्मिन् आरोपः एव अध्यासः। तन्मूलकं तादात्म्यमेव सम्बन्धः इति दृष्टम्। अर्थात् शब्दार्थयोः तादात्म्यम् अस्ति। तेन कारणेन अस्माभिः परस्परं व्यवहारः क्रियते. सो वी स्टडीड इन डिटेल अबाउट द तादात्म्य ऑफ शब्द एंड अर्थ. यथा अर्थं वदामि इत्युच्यते, अर्थः वक्तुं न शक्यते. सो अर्थ cannot be told. The ucharana, being uttered, is a dharma of the shabda, but we transpose that on the artha. So that is one of the examples we saw for the tadatmya of shabda and artha. Shabdarthayoh tadatmyam katham bhavati, keshu vyavahareshu bhavati ityadi drishtam. बौद्धः पदार्थः सच तच्च तादात्म्यं, शब्दस्य अर्थस्य च तादात्म्यं बौद्धस्य पदस्य बौद्धस्य अर्थस्य। पदस्य श्रवणेन बुद्धौ यः अर्थः भासते तस्यैव तादात्म्यं भवति, न तु वस्तुतः पदार्थस्य। अत एव अग्निः इत्युक्ते मुखे दाहः न भवति, यतोहि वस्तुतः दाहकत्वगुणः पदार्थस्य अस्ति, न तु बौद्धस्य अर्थस्य।
इत्यादि बौद्धपदार्थः किमर्थम् अङ्गीकरणीयः इत्यादि उदाहरणान्यपि प्रदर्शितानि। एष वन्ध्यासुतो याति शशशृङ्गधनुर्धरः इत्यादि क्रमेण। अपि च वैयाकरणैः अपभ्रंशेषु अपि शक्तिः अङ्गीक्रियते इति प्रतिपादितम्। शक्तिः नाम पदपदार्थसम्बन्धः। यत्र यत्र पदस्य श्रवणेन अर्थस्य अवबोधः भवति तत्र सर्वत्र शक्तिः अङ्गीकरणीया एव। यद्यपि कश्चित् गो इति गौः इति वक्तव्ये गावी इति वदति, सशब्दः नास्ति, न शुद्धः, तथापि तस्मात् पदात् गोपदार्थस्य ज्ञानं जायते चेत् शक्तिः अङ्गीकर्तव्या एव। न तत्र भ्रमः न वा साधुशब्दस्मरणद्वारा अर्थज्ञानम् इति प्रतिपाद्य अपभ्रंशेष्वपि शक्तिः अस्ति, साधुत्वं तु नास्ति इति प्रतिपादितम्। एषा शक्तिः त्रिधा भवति: योगः, रूढिः, योगरूढिः। यत्र प्रकृतिप्रत्यय अवयव ज्ञानेन पदार्थस्य ज्ञानं भवति, अवयवानाम् अर्थज्ञानद्वारा पदार्थस्य ज्ञानं भवति, सः योगः। यथा कुम्भकारः कुम्भं करोति इति, कुम्भाकार इति अवयवद्वयमस्ति, तयोः अर्थज्ञानद्वारा अस्माभिः कुम्भकारपदस्य अर्थः अवगम्यते, सा शक्तिः योगः इत्युच्यते। रूढिः इत्यत्र तु यत्र अवयवार्थभानं विना समुदायार्थः बुध्यते। यथा मणिः इत्यस्ति, तत्र का प्रकृतिः, कः प्रत्ययः, कः अर्थः इत्यादि विचारः न क्रियते, मणिशब्देन कश्चित् अर्थः ज्ञायते, अतः तत्र शक्तिः रूढिः, तत्पदं रूढम्। शक्तिः योगः, तादृशं पदं शक्त्या अर्थबोधकं पदं यौगिकम् इत्युच्यते, रूढ्या अर्थबोधकं पदं रूढम् इत्युच्यते। योगरूढिः यत्र योगेन रूढ्या च मिलित्वा कश्चिदर्थः बुध्यते, यथा पङ्कजशब्दे पङ्काज्जायते इति व्युत्पत्त्या पङ्कजनिमत्वं रूपः अर्थः बुध्यते, किन्तु पङ्कजनिकर्तृषु सर्वेषु पङ्कजशब्दः नोपयुज्यते. So we don't use the word pankaja to denote everything which is born in panka. It is restricted to the lotus. So there might be other insects or other maybe even other flowers which are born in panka, but none of them are referred to as pankaja. So here the yogika artha does fit, but it is not only the yoga, along with it convention, that is rudhi, combines to bring forth the meaning of pankaja. So tadrishah shabdah yogarudhah ityuchyate, tatra shaktihi yogarudhihi iti. एतदतिरिच्य यौगिकरूढानि अपि पदानि सन्ति, तत्र योगेन भिन्नस्य अर्थस्य बोधः, रूढ्या च अपरस्य अर्थस्य बोधः। यथा अश्वगन्धः इति पदमस्ति, तत्र रूढ्या कस्यचित् सस्यस्य भानं भवति, योगेन तु अश्वस्य गन्धः यत्र तादृशवाजिशालायाः बोधः भवति. So where both yoga and rudhi combine to give a single meaning, we call it as yoga rudhi, which is a different kind of shakti, whereas we get different meanings through yoga or rudhi. So in one case yoga operates to give a certain meaning, whereas in another case rudhi operates to give a different meaning. Such words are called yogika rudhas. They are not, I mean, there is no separate kind of shakti there. So two shaktis can operate. So one of them gives the meaning A, the other one gives the meaning B. So which meaning do we take? In normal cases, yoga rudhi baliyasi. So the conventional meaning will take precedence. However, based on the context, based on specific references, the yoga artha will also be taken sometimes. Okay. Evam shaktihi त्रेधा भवति, योगः रूढिः योगरूढिश्चेति. पुनश्च यत्र नानार्थकाः शब्दाः तत्र शक्तिनियमनोपायाः अपि अस्माभिः चर्चिताः. यथा हरिशब्दः अस्ति, हरिशब्दस्य बहवोऽर्थाः, कस्मिंश्चित् वाक्ये यदा तत्पदं प्रयुज्यते तत्र कः अर्थः इति ज्ञातुं बहवः
उपायाः सन्ति संयोगो विप्रयोगश्च साहचर्यं विरोधिता इत्येवं रूपेण शक्तिनियमनोपायाः अस्माभिः चर्चिताः एतत् परमलघुमञ्जूषायाः प्रथमं प्रकरणम् आसीत् शक्तिनिरूपणम् इति ततः द्वितीयायाः वृत्तेः निरूपणं लक्षणा स्वशक्यसम्बन्धो लक्षणा इति लक्षणायाः लक्षणम् सो पदेन कश्चित् शक्यार्थः प्रतिपाद्यते तेन शक्यार्थेन सम्बद्धः अपरः कश्चिदर्थः यत्र बुध्यते सः तत्र वृत्तिः लक्षणा इत्युच्यते यथा गंगायां घोषः इत्यस्ति तत्र गंगा शब्दस्य गंगा प्रवाहः इत्यर्थः शक्यः किन्तु गंगा प्रवाहे घोषः नाम कश्चित् ग्रामः गोपालानां ग्रामः गंगायाः प्रवाहे ग्रामस्य स्थितिः न शक्यते तर्हि कः अर्थः गंगा प्रवाह सम्बद्धे तीरे गंगा तीरे घोषः इत्यर्थः स्वीक्रियते तत्र तीरम् इत्यर्थः लक्षणया लभ्यते न तु शक्त्या साक्षात् गंगापदेन गंगातीरम् इत्यर्थः न लभ्यते तत् सम्बन्धेन लक्षणया सः अर्थः प्रतीयते अत्र वृत्तिः लक्षणा इत्युच्यते लक्षणा प्रभेदाः दृष्टाः यथा गौणी लक्षणा शुद्धा लक्षणा इत्युच्यते सादृश्य संबंधेन लक्ष्यार्थस्य भानं यत्र भवति सा लक्षणा गौणी यथा अग्निर्माणवकः अथवा सिंहो माणवकः सो बालकः सिंहसदृशः सिंहसादृश्य संबंधेन तत्र सिंहपदार्थस्य सिंहसदृशे माणवके लक्षणा भवति सा लक्षणा गौणी इत्युच्यते अन्येन संबंधेन यत्र लक्ष्यार्थस्य भानं भवति सा शुद्धा यथा गंगायां घोषः तत्र तीरपदार्थस्य गंगा संबंधः संयोगसंबंधः न तु सादृश्यसंबंधः इत्येवं लक्षणायाः भेदः पुनश्च लक्षणा त्रिविधा भवति जहत्स्वार्था अजहत्स्वार्था जहदजहत्स्वार्था चेति यत्र स्वार्थपरित्यागेन अन्यार्थस्य भानं भवति गंगायां घोषः तत्र गंगा प्रवाह पदार्थं त्यक्त्वा तीरपदार्थः स्वीक्रियते सा जहत्स्वार्था इत्युच्यते यत्र स्वार्थेन सह अधिकस्य अर्थस्य अवगमनं भवति सा अजहत्स्वार्था इत्युच्यते यथा काकेभ्यो दधिरक्ष्यताम् इत्युक्ते न केवलं काकेभ्यः अपि तु दध्युपघातकेभ्यः सर्वेभ्यः मार्जारो वा भवतु अन्ये पक्षिणो वा भवन्तु सर्वेभ्यः दधिरक्षणीयम् तत्र काकः अपि स्वीक्रियते तत्सदृशाः अन्ये अपि स्वीक्रियन्ते अतः तत्र अजहत्स्वार्था लक्षणा यत्र तु स्वार्थस्य एकदेशः स्वीक्रियते लक्ष्यार्थत्वेन तत्र जहदजहत्स्वार्था यथा ग्रामो दग्धः तत्र पूर्णस्य ग्रामस्य दाहः न विवक्ष्यते अपि तु ग्रामस्य कश्चित् भागः दग्धः एवं वस्त्रं दग्धम् इत्युक्ते वस्त्रस्य कश्चित् अंशः दग्धः इति तत्र जहदजहत्स्वार्था इत्युच्यते अन्य पुनश्च प्रयोजनवती रूढा इत्येवं लक्षणायाः द्वैविध्यं प्रतिपादितं यत्र विशिष्टस्य प्रयोजनस्य साधनार्थं लक्षणा अङ्गीक्रियते यथा गंगायां घोषः गंगातीरे घोषः इत्येव वक्तुं शक्यं तथापि गंगायाम् इति पदप्रयोगः यत्र क्रियते तत्र विशिष्टार्थस्य भानं भवति गंगा प्रवाहे ये गुणाः पावनत्वं शीतत्वम् इत्यादि तेषां तीरे आरोपः क्रियते it is almost as if the village is within the Ganga itself so you can impose the properties of the Ganga the river Ganga on the Tira and subsequently on the Ghosha also so that is with that specific purpose we are using that particular prayoga atah sa prayojanavati lakshana ityuchyate कदाचित् तु रूढा लक्षणा यथा त्वचा ज्ञातं त्वगिन्द्रियेण ज्ञातम् इति वक्तव्यम् so the whole skin is not the sensor
for knowledge. It's only the tvagindriya which is a part of the skin. तथापि त्वचा ज्ञातं त्वगिन्द्रियम् इत्यर्थे त्वक् शब्दस्य प्रयोगः रूढः. So there is no particular prayojana for saying tvacha instead of tvagindriyena. Okay, so it is just rudha. By convention we use it as that. Okay, एवमेव अन्येपि केचन लक्षणाप्रभेदाः दृष्टाः. लक्षितलक्षणा इति अथवा वाक्यलक्षणा अपि दृष्टा. लक्षणानिमित्तानि परिगणितानि. पञ्च लक्षणानिमित्तानि भवन्ति. तात्स्थ्यात् तथैव ताद्धर्म्यात् तत्सामीप्यात् तथैव च तत्साहचर्यात् तादर्थ्यात् ज्ञेया वै लक्षणाबुधैः इति. किं निमित्तं भवति लक्षणास्वीकारे इति दृष्टम्. किमर्थं लक्षणा, लक्षणायाः बीजं किम्. तार्किकमते अन्वय अनुपपत्ति प्रतिसन्धानं लक्षणाबीजम्. अन्वयः न भवति इति, किन्तु वस्तुतः तात्पर्य अनुपपत्ति प्रतिसन्धानमेव लक्षणाबीजम् इति नागेशेन प्रतिपादितम्. यतः गंगायां घोषः इति अन्वय अनुपपत्तिः यदि परिहर्तव्या तर्हि घोषशब्दे अपि लक्षणा स्वीकर्तुं शक्यते. घोषशब्दे मीनः इत्यर्थः कथञ्चित् स्वीक्रियते. गंगायां मीनः भवति इत्यन्वयः भवति, किन्तु तात्पर्यं तत्र नास्ति. अतः तात्पर्य अनुपपत्ति प्रतिसन्धानमेव लक्षणाबीजम् इति सर्वं प्रतिपाद्य लक्षणा पृथक् वृत्तित्वेन नाङ्गीकर्तव्या इति नागेशभट्टेन उच्यते. लक्षणायाः अङ्गीकारः भवति. So it is the fact that lakshana exists and we do understand the lakshyartha. Gangayam ghoshaha ityatra gangapadena tirasya arthah buddhyate ityatra nakapi vipratipattihi. That is obvious that we have to accept that the word Ganga there does not mean the pravaha, it does mean tira. So lakshana nirakarana does not mean you are negating the meaning. The lakshyartha is taken, but how is that lakshyartha understood? Is it understood through a vritti called lakshana? That is what Nagesha contests. Okay, it is not that the meaning is wrong. That is anubhava siddham. Arthasya bhanam tu anubhava siddham. Katham tasya arthasya bhanam bhavati tatra ka vritti iti prishte lakshana iti prithak vrittitvena नाङ्गीकर्तव्यम्. शक्त्या एव निर्वाहः कर्तव्यः. So his logic is that for lakshana you have to take shakti and then take a sambandha and then arrive at lakshana, and finally you give up the shakti and then take lakshana. So jaganya vritti kalpanayaha anyayatva. So you take up the vritti called shakti and then leave it and then move on to lakshana, which is gaurava. Instead directly accept that there is something called aprasiddha shakti. So just like nanarthakatva, the word Ganga itself can convey Ganga Tira by Shakti. So how is that Shakti arriving? Because of the context. We are talking about a Ghosha, which is not possible in the Pravaha. So because of that we take the other meaning, which is not Prasiddha. Evam Shaktya eva nirvahaha kartum shakyate. Lakshana iti prithak vrittihi nangi kartavya iti Nageshasya matam. तार्किकास्तु अङ्गीकुर्वन्त्येव लक्षणायाः. तृतीय इदं द्वितीयं प्रकरणं. तृतीयमस्ति व्यञ्जनानिरूपणं. व्यञ्जना इति तृतीया वृत्तिः. वक्त्रादिवैशिष्ट्यज्ञान प्रतिभादि उद्बुद्धः संस्कारविशेषः व्यञ्जना. So व्यञ्जना is a subjective meaning which arises out of several things, like knowing the context, knowing the speaker, knowing the listener, and so many things. Okay, it also depends on the imagination of the listener also to understand and empathize with what the speaker is trying to convey. Okay, so shabda artha pada padaikadesha varna rachana cheshtadishu sarvatrapi vyanjana bhavati. So it is not only in a word. Kevalam pade vyanjana iti nasti. So the tone in which it is told, or the place in which it is told, and the words which you use, specific words, and I mean there are so many things which
contribute to Vyanjana. It is the non-literal meaning. So not the meaning which you directly get out of the word is still there. Tadapekshaya adhikasya arthasya bhanam bhavati Vyanjanavrittau. तार्किकाणां मते लक्षणया व्यञ्जना गतार्थः यः यः अर्थः व्यङ्ग्यः इत्युच्यते तत्सर्वं लक्षणया साधयितुं शक्यम् इति तार्किकमतं किन्तु the characteristic features of lakshana which is मुख्यार्थ बाधे सति तत् सम्बन्धस्य अर्थस्य भानं लक्षणा so मुख्यार्थस्य बाधः भवेत् मुख्यार्थ सम्बद्धस्यैव अर्थस्य भानं भवेत् इति नियमद्वयमपि लक्षणायां विद्यते सो गंगायां घोषः गंगा प्रवाहे घोषः भवितुं नार्हति इति बाधः अस्ति अतएव अस्तु तर्हि कः अर्थः गंगापदस्य इति चिन्तायां तीरसम्बद्धः क्षम्यतां प्रवाहसम्बद्धः तीरपदार्थः लक्ष्यार्थत्वेन स्वीक्रियते किन्तु व्यञ्जनायां मुख्यार्थबाधः नापेक्ष्यते यथा गतोस्तमर्कः इत्युक्ते अर्कः अस्तङ्गतः the sun has set सः अर्थः अस्त्येव so there is no बाधा for the मुख्यार्थ अस्मिन् शब्दे श्रुते गतोस्तमर्कः इत्यस्य श्रवणेन भिन्नानां मनस्सु भिन्नाः अर्थाः उदीयन्ति so different people get different meanings out of it say a brahmachari might treat it as a reminder to do sandhya vandana so a thief may look at it as an opportunity for him to start his work or based on specific things it will mean different to different people so they are no way related to the actual meaning of the word okay the sunset has no direct connection to any of these atah sambandha asambandha sadharanah it could be related it could but it need not be related so the conditions for lakshana one is mukhyartha badha and the other is mukhyartha sambandha both of them are not required for vyanjana अतः व्यञ्जनावृत्तिः पृथक्तया अङ्गीकर्तव्या एव विशिष्य अस्माकं स्फोटः व्यङ्ग्यः इति स्फोटविषये तु व्यञ्जनावृत्तिः निश्चयेन अङ्गीक्रियते एवमेव निपातेषु अन्यत्रापि व्यञ्जनावृत्तेः अङ्गीकारः क्रियते अतः व्यञ्जनावृत्तिः वैयाकरणैः अङ्गीक्रियते एव एवं प्रकरणत्रये वृत्तित्रयं निरूप्य अग्रे स्फोटस्य निरूपणं क्रियते नागेशभट्टेन तत्र वाक् चतुर्विधा भवति परा पश्यन्ती मध्यमा वैखरी चेति तत्र परा मूलाधारचक्रे भवति पश्यन्ती नाभिसंस्थिता एतद्वाग्द्वयमपि समाधौ एव ज्ञानविषयः भवति अस्माभिः साक्षात् प्रत्यक्षीकर्तुं न शक्यते मध्यमा तु हृदिस्था भवति सूक्ष्मा नाम परश्रवण अगोचर so the madhyama which is in me it cannot be heard directly or perceived directly by the others spota vyanjika and it is actually this madhyama nada which implies or helps in spota that is the conveying of meaning vaikhari tu dhvanihi so the externally heard sounds are called vaikhari एषा परश्रवण गोचरा भवति इति तत्र शब्दः अर्थवाचकः शब्दः कः तस्य स्वरूपं किम् इति चेत् स्फोटात्मकः ब्रह्मरूपः नित्यः अखण्डः शब्दः स्फोटः परब्रह्मस्वरूपः इत्येव अस्माभिः अङ्गीक्रियते उपाधिभेदात् शब्दभेदप्रतीतिः यथा एकस्य स्फटिकस्य जपाकुसुमादिवशात् भिन्नवर्णवत्वं प्रतीयते वस्तुतः स्फटिकमणौ कस्यापि वर्णस्य सत्ता नास्ति एवं शब्दे भेदः एव नास्ति वैखरी ध्वनौ ये भेदाः ककारः गकारः तकारः इत्यादि ते एव उपाधयः आरोप्यन्ते स्फोटे अतः शब्दभेदस्य प्रतीतिः भवति वस्तुतस्तु स शब्दः एकः अखण्डः इति सिद्धान्तः सः स्फोटः एव अर्थं
व्यञ्जयति कथं भवति इत्यपि दृष्टं वैखरीनादः कर्णे प्रविश्य ततः बुद्धिं प्रविश्य तत्र श्रोतरि पुनः मध्यमानादम् अभिज्वालयति तेन अर्थबोधः भवति इत्यादि प्रक्रिया अपि दृष्टा एवं शाब्दबोधः नाम शब्दजन्यं यद् ज्ञानं तत्र हेतुः भवति वृत्तिः वृत्तिविषये ज्ञातं तत्र पुनः हेतुः भवति पदं सो पदमपि ज्ञातं भवेत् अर्थः अपि ज्ञातं भवेत् सो पदं नाम किं स्फोटः स्फोटस्य निरूपणं कृतं तस्मात् पदात् अर्थस्य बोधः भवति वृत्तिद्वारा वृत्तीनां निरूपणमपि कृतं सो दे आर् द एसेन्शियल फैक्टर्स फॉर शाब्दबोध There are also other factors which assist Shabdabodha. Shabdabodhe sahakari karanani चत्वारि उक्तानि आकांक्षा योग्यता आसक्तिः तात्पर्यं चेति सो एकपदार्थज्ञाने तदर्थ अन्वय योग्यार्थस्य यद् ज्ञानं तद्विषय इच्छा आकांक्षा इत्युच्यते यथा पश्य इत्युक्ते किम् इति आकांक्षा झटिति उदेति पश्य इति पदस्य अर्थः यदा ज्ञातः तदा तत्र अन्वयः कस्य किं द्रष्टव्यं दूरदर्शनं द्रष्टव्यं वा गृहं द्रष्टव्यं वा चित्रं वा कश्चित् पुरुषः वा इत्येवं तेन अर्थेन अन्वेतुं योग्यः यः अपरपदार्थः तस्य ज्ञानं भवतु इति इच्छा पुरुषेषु भवति सा एव आकांक्षा इत्युच्यते पदे आरोप्यते अतः इदं पदं साकांक्षम् इत्यादि व्यवहारः क्रियते परस्पर अन्वय प्रयोजक धर्मवत्वं योग्यता यथा सिञ्चति इत्युक्ते केन इति प्रश्ने जलेन इति उत्तरं भवति जलेन सिञ्चति स्प्रिंकल्स विथ वाटर अस्तु यदि अग्निना इत्युच्यते अग्निना सिञ्चति अग्नौ सेकरूपा या क्रिया तत्प्रयोजक धर्मः सेकक्रिया प्रयोजकः धर्मः द्रवद्रव्यवत्वं so to for the action of sprinkling we require a liquid okay so that is the dharma which will help something to be associated with sekakriya सः धर्मः अग्नौ नास्ति इत्यतः अग्निना सिञ्चति इत्यत्र योग्यता नास्ति इति प्रतिपाद्यते अन्वय प्रयोजक धर्मवत्वं नास्ति तार्किकाणां मते योग्यताभावे शाब्दबोधः एव न भवति इति किन्तु वैयाकरणैः उच्यते शाब्दबोधः भवति we do understand the word vanhina sinchati it is because we understand that we realize that it is wrong that is there is no vanhi cannot be used for sechana so without understanding we cannot decide that there is no I mean the word there is the anvaya between them is not possible अतः शाब्दबोधः भवति किन्तु योग्यता विरहात् प्रवृत्तिः न भवति so if somebody tells you vanhina sincha you will not act upon it because you understand that it is not possible शाब्दबोधस्तु भवति इति वैयाकरणानां मतम् प्रकृत अन्वयबोध अननुकूल पद अव्यवधानम् आसक्तिः so आसक्तिः is two words which are to be related to each other not being separated by unrelated words that is words which will prevent them from being understood for example girir bhuktam agniman devadattena गिरिः अग्निमान् इत्यस्ति मध्ये भुक्तम् इति पदं प्रयुज्यते so that bhuktam will impair the understanding of the अन्वय between गिरिः and agniman अतः अत्र आसक्तिः नास्ति इत्युच्यते so एतदपि मन्दमतीनां शीघ्रबोध उपकारकम् इति नागेशः so asati is not a required factor for shabdabodha so even if it is not if there is no asati for example in girir bhuktam agniman devadattena if you think for a moment you will be able to understand that girihi relates to agniman and bhuktam relates to devadatta bodhah bhavati vilambena bhavati मन्दमतीनां विलम्बेन भवति अन्येषां सूक्ष्ममतीनां तु तत्रापि आसत्यभावेपि शाब्दबोधः भवत्येव so these are all only ancillary things for shabdabodha not essential factors
अन्ते तु तात्पर्यम् एतत् पदं वाक्यं वा एतदर्थबोधाय उच्चारणीयम् इति ईश्वरस्य इच्छा वेदविषये अथवा सामान्यव्यवहारे वक्तुः इच्छा. So when I say a particular word, this is what I mean. So if you understand that, then communication is clear. Okay, I am saying something and you are understanding the same thing. So if you don't understand it, there is the possibility of miscommunication. So that is what we call tatparyasya abhavah. Tadapi shabdabodhah bhavati. So you will still understand, you might be able to understand what I say, but what you understand will not be what I intend to convey. Okay, etat tatparyam. Evam akanksha yogyata asaktihi tatparyam cheti shabdabodhe sahakari karanani अस्माभिरधीतानि अनेन शब्द अर्थविषयकः ग्रन्थस्य पूर्वार्थः समाप्तः. अधुना ग्रन्थस्य उत्तरार्धं प्रविशामः. किमस्ति उत्तरार्धे? धात्वर्थः, निपातार्थः, लादेशार्थः, कारकविचारः, नामार्थः, समासादिवृत्त्यर्थः इत्येवं 6 प्रकरणानि सन्ति उत्तरार्धे. So there are 6 chapters in this second part of the text. I wouldn't say a half, because the second half, the second part, even though it is only 6 prakaranas, is considerably longer, and it has more serious discussions, or a bit more lengthier and more complicated discussions compared to the previous part. Okay, so in the previous part it was generally introducing those subjects and all, but more discussions are found in this portion. So as you can see, this portion will concentrate on understanding the meaning of different grammatical particles. So you have the dhatu, you have the lakaras, you have the namartha, refers to the pratipadika, and then the vibhaktis, which comes in the karaka. So the other kinds of particles such as na or upasargas, etc., are covered in nipatartha. And then vritti, you have samasa, tadhita, krit, etc. So how do we get the meaning out of them? So evam etesham artha vishaye charcha uttarardhe pravartyate. So tatra prathamam prakaranam asti dhatvartha prakaranam. So dhatvartha is one of the major points of discussion in all the arthika texts of grammar. Okay. So if you look at other texts also, like the Vayyakarana Bhushana Sara or the Laghu Manjusha, so they discuss Dhatvartha in detail, because the Dhatvartha is key to understanding the whole sentence. Okay, that is the most important component of a sentence, is the Kriya, because Vakye Pradhanyam Kriyayaha, everything else we understand in relation to that Kriya. Okay, so Kriya is Pradhana, and therefore we first deal with Dhatvartha. So even though it says Dhatvartha, it is not only Dhatu and the thing Pratyaya together, their meaning is discussed in this. अस्य प्रकरणस्य आरम्भात् पूर्वं ग्रन्थे यदस्ति तत् पठामः, किन्तु ततः पूर्वम् अस्मिन् विषये धात्वर्थविषये सामान्यतः कः सिद्धान्तः इति ज्ञानम् अपेक्ष्यते. We need to understand something, some general stuff about what is this dhatvartha, what is normal thing, because in the text itself he assumes that we already know it. Okay. So he doesn't set out to define each of those things separately. He directly starts with arguing on why this should be so and why it should not be so. So it will be much clearer if we can understand beforehand as to what is the grammarian's take on dhatvartha. What is the final siddhanta? So only if we have this siddhanta, it is possible to appreciate the arguments which lead towards that siddhanta. अतः धात्वर्थ विषये पीठिका रूपेण किंचित् ज्ञातव्यं भवति. यद्विना प्रकरणस्य ज्ञानं दुष्यकं भवति. It is difficult, that's all. पदं द्विविधं भवति. एतत्तु अस्माभिः सर्वैः ज्ञायते. संस्कृतभाषायां पदं द्विविधमेव. सुप् तिङन्तं पदम् इति सूत्रं,
सुबन्तं तिङन्तं च पदसंज्ञं भवति. सो ये शब्दाः संस्कृतवाङ्मये सन्ति ते सर्वेपि द्विविधाः एव, सुबन्ताः तिङन्ताः चेति. पदसमूहः वाक्यं. तर्हि वाक्यं नाम किम्? नैयायिकमते पदसमूहः वाक्यम्. अर्थसमाप्तौ समर्थम् इत्यपि ते वदन्ति, किन्तु प्रायेण पदसमूहः वाक्यम् इत्येव. किन्तु परस्पर अनन्वितानां शब्दानां समूहः इत्यादि नाङ्गीक्रियते. वैयाकरणमते एकतिङ् वाक्यम्. एकं क्रियापदम् अस्ति चेदेव वाक्यं, नो चेत् वाक्यमेव न भवति. तिङन्तं विना वाक्यं नास्ति इति वैयाकरणाः. अतः यत्किमपि वाक्यं भवतु, यथा सः वृक्षः इत्युक्ते सः वृक्षः अस्ति इति क्रियापदम् अध्याह्रियते. So we call it adhyahara. We will assume the presence. If there is no kriya mentioned, we assume, say satta, it is. Existence at least can be assumed. Ataha kriyapadasya adhyaharam vina vakyam samaptam na bhavati iti vaiyakarana siddhantah. Vakyat arthasya bodhah shabda bodhah purvamapi drishtam. So even though we say shabdanam artha, we understand the meaning of different words, it is the total meaning which actually matters. It is not only if I am saying balakaha pustakam pathati, knowing balaka is boy, knowing pustaka is book, and knowing pathati is reading is not enough. Okay, so then we don't have the relation. Okay, say for example balaha whatever, I mean, is the boy reading the book or is the book reading the boy? So that relation you will not know if you know only the individual words. So when we say something like balakaha pustakam pathati, we are not only understanding the individual words, we are also understanding the relation between those words. Okay, so we are knowing that balaka is the karta of pathati, he is the person who is performing the action, whereas pustaka is the object of reading. So pathati is a kriya, that is reading, and we also get that say if I say something like pathami, so we also get that it is me who is performing the action of reading and that it is a singular number. So there is so much of information which is conveyed by each, and the relation between those words is also conveyed. So it is together that form Shabda Bodha and not just the meaning of a word. Okay, so just by knowing a meaning of a word, you cannot understand a sentence as a whole. So Shabda Bodha involves understanding what meaning are given individually by the words and also understanding how those meanings are related to each other. Okay. So katham bhavati ayam shabda bodhaha ityesha prakriya sarveshu shastreshu vicharita. So it is not only in Vyakarana. Mimamsa shastre, Nyaya shastre, Vyakarana shastre cha ayam amshaha vicharyate. So these three are the pradhana upaya shastras. You know, I mean, our shastras are of two kinds. We call it as upaya and upeya. So that which is actually should be understood, that which is the lakshya, is called the upeya. So Vedanta is the upeya shastra, whichever Vedanta it is. Whereas to actually understand the shastra, there are means. Okay, pada, vakya, pramana. So pada shastram, vakya shastram, pramana shastram. So pada shastram vyakaranam, vakya shastram mimamsa, pramana shastram nyayah. It is only through these three that we can understand any shastra. So in all these, in the pada shastra, vakya shastra and the pramana shastra, they understand how meaning is conveyed through a word. So what does a dhatu convey? What does the pratyaya convey? What does, say, a dvitiyanta word convey? Etat sarvamapi sarveshu shastreshu vicharyate. Kintu sarvatra aikamatyam nasti. Siddhanteshu matabhedaha drishyante. Each shastra has its own way of looking at it. Okay. So, and there are texts over texts over texts which discuss these in detail. So a text of Vyakarana will try to counter the points of Nyaya and Mimamsa and say why the Vyakarana Siddhanta should be accepted. Whereas the works of Nyaya will try to
counter the points of Vyakarana and Mimamsa and convey how the point of Nyaya Shastra is valid, and so on. So such discussions are found in all the Shastras. So अस्माकं अयं व्याकरणग्रन्थः अतः अत्र न्यायशास्त्रस्य मीमांसाशास्त्रस्य च मतं खण्डयित्वा व्याकरणशास्त्रस्य कः सिद्धान्तः इति प्रतिपाद्यते. तर्हि धातुः तदर्थः तस्य विषये किमुच्यते अस्माभिः. धातुः नाम कः? भुवादयो धातवः इति पाणिनीयं सूत्रमस्ति. प्रथमाध्याये तृतीयपादे प्रथमम् इदं सूत्रं. क्रियावाचिनः भ्वादयः धातुसंज्ञाः स्युः इति सूत्रस्य अर्थः. So there is a list of dhatus starting bhu, भूसत्ताया मेधवृद्धौ स्पर्धसङ्घर्षे इत्येवं धातवः प्रायेण 200 धातवः पठिताः. ते सर्वेपि धातुसंज्ञाः भवन्ति क्रियावाचकत्वे सति. So when they convey a particular kriya. So that is the meaning which the Kaumadikara gives, derived based on the discussions in the Mahabhashya. Ka arthaha. So what do we actually mean when we use a dhatu? Say if a dhatu like say pach ityasti. Kaha arthaha. What exactly is the meaning that we are getting out of that dhatu? Okay, whichever form you use that dhatu. You can say pachati, you can say pakvavan, pakvam, apakshit, etc. So you can use any form, add any pratyaya to the dhatu. What did the dhatu itself tell? And what do the pratyayas add on to that meaning? So Vaiyakarana mate phalam tadanukulaha vyaparaha cha dhatvarthaha. So according to grammarians, every dhatu will convey two meanings. One is the phala, what is the resultant, and tadanukulaha vyaparaha, what is the action which will achieve that resultant. Both of them are conveyed by the dhatu. So when we say kriya vachinaha, it does not convey only action, it also conveys the resultant out of that action. So phalam tadanukulaha vyaparaha, phala vyaparayor dhatuhu iti siddhantaha. So phalam and vyapara are conveyed by a dhatu. So what do we mean by that? Ach iti dhatuhu asti. Tatra kim phalam, what is the resultant of cooking? Viklittihi ityuchyate. So viklitti is a state of being cooked. So it is like some particle, it becomes soft, it becomes expanded. So that thing is called viklitti. So the achieved, whenever we use the dhatu pach, the resultant is viklitti, the state of being cooked. And what helps to bring about this viklitti? Viklityanukulaha vyaparaha. So that vyapara is never one. It is not just one kriya. Actually, kriya itself is never only one. It is always a combination of smaller actions. Say for example, in this case, phutkaraha, adhishrayanam, udakasechanam. For a simple thing like say annam pachati or tandulam pachati, cooks rice. So kim apekshitam. So phutkara is on those days when say they were using firewood. So you had to blow on the firewood to get the fire. Adhishrayanam, you have to put that patram on the fire. Udakasechanam, you have to put tandula, you have to sprinkle it with water, you have to say stir in between, and then you have to take it out. So everything together is covered by the vyapara. So vyapara is not only one action. So what is pachati? If I do only one of these, is it enough? No, everything, doing anything of these and everything of these is called as pachati. So that is why it is not possible to define the action of pachati independently. So what is pachati? Is it say lighting fire? Is it putting something on the pot to cook? Is it stirring it? Is it adding water? It is everything. What everything? Everything that leads to viklitti is the vyapara of pachati. So you cannot understand it independently. It is not just action. What action is called pachati? Anything which will lead to it being cooked,
that is the action of pachati. That is why we also need the phala. Phalam tadanukulah vyaparaha. We don't define vyapara independently here. So tadanukulah, any vyapara which helps in bringing about that phala is covered by pachati. Okay, so if it requires you to blow, you blow on it. If it requires you to stir, you have to stir. If it requires you to wait there in front of the stove, that is also involved in the vyapara. Okay, so kaha arthaha pachadhatoh arthadvayam. Prathamaha arthaha phalam viklittihi, the state of being cooked. Dvitiyaha arthaha vyaparaha viklityanukulaha vyaparaha, any vyapara which will help in achieving viklitti. इत्येवम् अर्थद्वयं पचधातोः भवति. पचधातोरर्थः विक्लित्यनुकूलः व्यापारः, विक्लित्तिः फलं तदनुकूलः व्यापारः. So both of these meanings are conveyed whenever you use the pachadhatu, whether you use it as a tinganta pachati, whether you use it as a kridanta pachakaha. So even there, somebody who cooks, so there also the dhatu tells you about viklitti and tadanukula vyapara. The karta is given by the pratyaya and so on. So our siddhanta is wherever we use the dhatu pach in whatever form, these two meanings are present. Dhatuna phalam tadanukula vyaparascha buddhyate iti vaiyakarana siddhantah. अतः विक्लित्यनुकूलः व्यापारः पचधातोः अर्थः. Clear? Any questions? It's a very, very important point because other shastras do not agree with this. So first we need to put these clearly into our mind so that then we can examine what the others say. Okay. So some people say phala is not there, some people say vyapara is not there, or some people say only a particular kind of vyapara is given by the dhatu and so on. So in our siddhanta, the phala and all kinds of vyapara which bring about the phala. So even desiring or the sankalpa to cook, the kriti, the action of the self is also covered in this. Okay. So अनेन रूपेण सर्वेषां धातूनां भवति. यथा गम गच्छति, तत्र किं फलम्? उत्तरदेशसंयोगः. So what is the resultant of gachati? You reach a different place from where you were. So if you are standing in the same place, even if you move your feet, it is not termed gachati, right? Only action is not gachati. If I stand in one place and just keep moving my legs as if I am walking, it is not called gachati, even though the action is there. Why? The phala, uttara desha sanyoga, you have to reach a different place. Then only you can say gachati or gatavan or whatever. Ataha uttara desha sanyogaha phalam tadanukulaha vyaparaha. Whatever is the action that helps you reach the uttara desha. Say you move your feet, or you start your vehicle and go, or whatever, everything is covered under the vyapara. Evam uttaradesha sanyoganukulaha vyaparaha gamadhator arthaha. You cannot define the vyapara, as in you cannot say this is the action. Any action which will lead to uttaradesha sanyoga is the vyapara of gamadhatu. Okay, so it could be flying. Say for a bird, it is the action of flying. So for a snail, it is the action of crawling. For us, it could be walking, or it could be riding a vehicle, or whatever. So any action which helps to bring about this phala is called gachati. I mean, it is conveyed by gamadhatu. Evam khad dhatu asti. Tasya kim phalam galabiladha sanyogaha. Something which is entering or moving down the galabila. Galabila is the throat cavity. So which is entering into the, say, the esophagus or the digestive system. That is the phala of khadati. So tadanukulaha vyaparaha. Mukha praveshanam, you put something in your mouth. Charvanam, you have to chew it, you have to move the tongue. Everything is covered under khadati. So any action which will help that galabiladha sanyogaha.
अतः खादति इत्यस्य फलम् इत्यस्य अर्थः गलबिलाधः संयोगानुकूलः व्यापारः. So it has the phala part and the vyapara part. So जीवति कः अर्थः? प्राणधारणम्. So what is the phala of जीवति? To hold on to the prana or the breath. So tadanukulah vyaparaha. So what is the action which will help to achieve the pranadharana? Say maybe beating of the heart, so blood circulation, breathing. So everything else is covered under the vyapara. So pranadharananukulah vyaparaha जीवधातोः अर्थः. एवं छिनत्ति. So cuts. तस्य किं फलं? द्वैधीभवनम्. Something being split into two. So that is the phala of chidudhatu. Kaha vyaparaha? Tadanukulah. Say parashuchalanam, you swing an axe or you say tear it with your hands. I mean you use a tearing motion of your hands, or you take a knife and cut it. So anything, it could be anything. So Dvaidhibhavananukulah vyaparaha chidudhator arthaha. So the phala of Dvaidhibhavana and any action which will help to achieve it. So evameva dahati, dahadhatuhu, bhasmibhavanam phalam. Something being burnt. Okay. So tadanukulah vyaparaha. Say you blast it or you light it with fire or whatever. So tadanukulah yakopi vyaparaha तस्य अर्थः भवति. अतः भस्मीभवनानुकूलः व्यापारः दहधातुः अर्थः. एवं सर्वेषां धातूनां फलं तदनुकूलव्यापारश्च अर्थः. यत्र यत्र धातुः प्रयुज्यते तत्र सर्वत्र एतदर्थद्वयं बोध्यते इति वैयाकरणसिद्धान्तः. क्लियर्? अत्र स्थगयामः. अग्रे अग्रिमसप्ताहे पठामः. प्रश्नाः सन्ति वा? नो? अस्तु. शिवं नत्वा हि नागेशे नानिन्द्या परमालघुः वैयाकरणसिद्धान्तमञ्जूषैषा विरच्यते. So thank you. Next class, next Wednesday, same time, 9:30. Okay. Yeah, for now it will only be one class per week. So based on the schedule, because I have some other classes also to take up. So we will see if it is possible to have more, but for now only one class per week. Okay, weekly ones, Wednesday morning 9:30.